Wann s de eppes net wëlls maachen, da schubs et op déi laang Bänk. Wéi mer elo nees héieren hunn, mir maachen dat doten am Rahme vun enger grousser Steierreform. Alleng de Projet Cloche d'Or bréngt dem Promoteur e Benefiss vu 6,2 Milliarden Euro. Wann dat eng normal Gesellschaft wier, géif se dorobber 1,5 Milliarde Steiere bezuelen. An dat ass elo just ee Projet vun engem Promoteur. Wann Der dat dote Schlupflach, dat kënnt Der mä zoumaachen. Dir hätt et scho kënne virun zwee Joer zoumaachen, wéi Dir et scho mam Här Fayot zesumme gefrot hutt. Firwat dauert dat esou laang? An elo schubst Der dat nees op eng laang Bänk. An ech fannen et skandaléis, fir hei vun enger Augmentatioun vu Grondsteier, vun Accisen, vun Taxen an esou weider ze schwätzen, fir déi normal Mënschen, wann Der bei Promoteuren 1,5 Milliarde Steieren et siche gitt. Dat ass e Skandal. Mä all normale Promoteur bezilt 25 Prozent Steieren. An dat ass richtig esou. An dat soll fir jidderee gëllen, och fir déi, och fir déi, déi Jughurten dorëmmer verdeelen. A schwätzt net vu Stock Options, do schwätze mer vun 80 Milliounen Euro. Dat ass guer näischt par rapport zu 1,5 Milliarden, déi alleng den Här Becker op der Cloche d'Or net bezilt. Dir fuerdert an enger Debatt an der Chamber eng Flat Tax fir d'Banquieren. Dir fuerdert, datt de Manager sollte manner besteiert gi wéi d'Aarbechter. Dat sidd Dir, Här Reding. Dir maacht ëmmer, wéi wann Dir de Verteideger vum klenge Mann wiert, mee dat ass iwwerhaapt net wouer. Dir sidd d'Verteideger vum Grosskapital a vun de, dach, a vun de Grossgrundbesitzer. An d'Leit sollen endlech gesinn hannert déi Fassad. Mir gesi jo elo, wien derfir suergt, datt se déi 1,5 Milliarde Steieren net musse bezuelen. Dat gesi mer, wien et ass. Géifen dann Enn des Joers d'FISen esou besteiert, wéi de Roy Reding et elo grad beschriwwen huet? Well streng geholl huet e Recht. Wou e Recht huet, huet e Recht. Merci. Jo, et ass, et ass ganz einfach, wann et, wa mer eis simplerweis géife soen, an engem FIS kann d'Steierverwaltung transparent den Aktionär duerchbesteieren op deem, op deem Benefiss, deen e mécht, an zwar mat deenen 20 Prozent op der Plus-value, hei am, natierlech hei am Land. Ech denken net, datt et d'ABBL war, déi der Regierung geroden huet, Faye 14 Millioune Steieren ze schenken fir fiktiv Consultancy Agreements seit 2012. Ech denken net, datt dat d'ABBL war. Ech denken, datt dat e politesche Kaddo war vun engem roude Wirtschaftsminister. Iwwer Faye diskutéiere mer vläicht eng aner Kéier, Här Reding. Wann den Aarbechter sech nees ka säin Haus bauen. Fir mech ass et eng Konsequenz vun enger verfeeltener Wuesstemspolitik, déi fir d'Aarmut gesuergt huet. Meng Elteren an all déi, déi eis nokucken, hir Elteren, hir Grousselteren, déi konnten sech nach een Haus mat Geld leeschten, bauen oder renovéieren. Dat ass haut en Dram, dee wäit efort ass. An dat ass eng Konsequenz vun enger Wuesstemspolitik, déi d'Leit aarm gemaach huet.